Ya Wayir, ya Xizir vajime, ewre bername ma Binge de meymanê ma esto. Meymanê ma Cemxane Gazî Mahallesiye de Milaw. Milaw. Milayîn keno. Abdullah Şimşek, evo Kangallo, Sivas Kangallo. Abdullah bira, pî û kalikê de kî milayîn kerda, înan bike. To nas bikeme Abdullah bira. Ez hay ki ma goş danê, înû rê silam bo. Xizirî kî çê înû de meyman bo. Ez Sêvaz ra, Qanqal ra, dewa Qunculu vanê. Uca pî mi kî tenê nîya şenik milayînî kerda. Û tersu ca verdo. Ama apê pî mi mile bî. Namo çik bî? Namê xo Husên Memdalî bî. Ya, ne bazı namê. Hüseyin Çakmak. Ya. Î serra mile çin bî o memleket de. Ya. Memleketê ma Qerebêl de. Pîyînî kalikî kî mile bû. Kalikî de namo çik bî? Silê Melulî. Silê Melulî. Silê Melulî, î kî Dêrsim ra ame. Ame Topaq Taş, uca ra ame Melul Vîyeran. Uca ra kî ame dewa Qunculu de qurmîş kerda. O kî mile bî, yanî mile silala ma de, ezbeta ma de mile tim bîyo. Ez peynî da, mi ra dot kes mileyînî nêkeno. Sima aşîra Lolan ê, înan bike. Ma Lolicî mi. Ya. Mileyîn kenê? Mileyînî kenîme. Pîrê ma Kureşan ê. Ya. Baba Mansurî kî murşîdê ma yê. Ya. Bon, verende kamî ra musana mileyîn? Çutirî meyt dana we? Se kenê? Ma rê qesey bike. Verende kamî ra musa? Ez hona qickek bîyo, tim nîyetê mi bî, yanî qicîrî de nîyetê mi bî. Ya. Yê mi qe havalê mi gencî çin bî, tim kokimo de, î pîlîyo de mi tim qesî kerdêne, pîlî amêne çê ma, hêrşîn amêne çê ma. Domanî vatêne, apo, qe havalê tu genc çin î, tu tim kokimo de fetelîna, yînû de qesî kerdêne. Yînû ra tim mi meraq kerd, tim yînû ra hîn, nafa kî şû, kursî kî mi dî. Kotî kurs, senê kurs dî? İşte Alevi Bektaşi Federasyonu de dî, Alevi Külli Hüseyin Güzelgül de dî, uca ravêr ma şem Cem Vakfı de kî mi dî ama bada amayme, Yeni Bosna de ya. He, bada amayme, Alevi Kü Cemevi Hüseyin Güzelgül de de yî de kurs dî, yî de dersî ma dî. Uca bada xo rê gurînî, bîyo emeklî. Havalu veng da, va ke kêmanî esta na memleketê ma de, kes çin o cenazanê ma wedaro. İşte hata cenaza vistewrê mi de ma şemî di tenê mile estî, jû Zera der o, jû Qanqal der o. Haw ke Zera de mahkeme xo bîyo nîyamo, o bînî kî şî doktor. Ya. Mile çin bî, nata fetilay, bota fetilay, mile nîdî. Axirê jû felçlî bî. Îra kî rama Heq şêra ci, Bay Mislî Caf vatêne. Ya. O kî mile bî ama nîweş bî, cile de bî. Ez kî u çax vona ez şêrî vacî ki bira, ez cenaza dono we, ez wedarî, ez şikîno wedarî ama cesaret çin o ki ez şêrî vacî. Pira şon lewo ki vacî, peyser cêrono ya. Axirî şew kokim, nîweş, apayê ma ci ra vatên, ci ra u cil ra dard we ard kewt binê çengo. A cenaza ma hîn darde we. Tabî şofêrî ame, tirk ame, vano bira hondayê milet esto. Qey jûkek çin o wertê şima de na cenaza wedaro, şima şî mormeko felçlî darde we. Uca tepîya ez amo, mi va ez na îş bimusî. Ya. Ez na îş pêt pêcîrî, na îş bimusî, na îş bikîrî. İşte bado ma amayme kurs dî, nata bota havalu eşna. Na ray veng da, va ke bê na xizmetî bike. Gazî Cemevi de bike. He, Gazî Cemevi de bike. Amnan nika ke, şey, zimistan nika kena, amnan sonra memleket, welat, amnan şono, he, Kangal, Zara, yeni Kangal, dewanê uzkayî, Karabelî. Qerebêl esto, işte, Arê Kangal, Zera, işte, tay dewe, dîrê tenê dewe Ulaş estî, dîrê tenê yê Dîvîrg estî. U werte de uca Qerebêl van, pêro zonê ma yî. İşte uca ez ki çin bî, camî ra anê. Na werte na heftî de di rey mi cenaze berdî dewe. Hasan Şenol, tirkî Hasan Şenol, leqeba xo Yandıma, heftê ravêr mi u berd. Na şodir ez dewe ra ma Şaxku de. Ortê Gulnur de bimane. Na Şaxku de cenaza bîne berde. Selvi Doğan, rama Heq şêr ra hurmîne. Allah Allah, Allah Allah. Ma işte eke nîşayme se, camî ra tirko benê. Na vak miletê ma işte tay îtiraz keno, tay nêkeno. Aynı biçim şön yem işte, yani kêmîyana milet de, kêmîyana mile de işte Na xizmetê ma kî îyî kötü kenî. Abdullah bira, çîyê pers ke, von, me ju ke şî heqîya o, o ra dime se kerdêne? Venga sima dêne, se kerdêne? Venga mulu dêne. Yê ma kî dewa ma de verende Dilaver amca bî, o kî derezaya ma bî, ocaxzade, pîr murşid nêbî, o kî mule bî. Oy dêne we mesela. Yê cênî ayrı yo. Ma ra qesey bike. Çut dane we, se kenê ma rê, ju ke şî heqîya o. Verende se kenê, meyît benê zerrê oda. Ma ra qesey bike lan. Meyît, tabî meyît, yanî muhaqqaq kî cila xo de mireno zofî ra. Îşte kotî ke mend, î pîlî sifte ser benê top, goş danê, goş xo nan ra ser, hala merdo yo nêmerdo, belka nîweş o, belka bolmiş bîyo. Yê rind sêr ken qenat ke ard ke merdo. Eke merdo, dest payî kenê duz, linganî yî, destanî yî kenê duz, îşte kincî yî, kincanî yî ci ra kenê. Çimû kenê qapan, yok? Çimû qapan kenê, çenke girê danê. Lingû girê danê, lingû girê danê, kenê duz, yanî çuyt mearo, emin mearo. Hem kenê duz, kincû mincû vecenê. Eke cao dûr ra ke yenê, milet xo cao dûr ra yeno. Verende dewe de morg çin bîyayî. Dewe de bonan serdinîyo de nîyenê ro. Ju horde her ser nîyenê ro. Ju çarşefe dîyenê pira. Ju kardîk ser nîyenê ro ke memoso, şişmiş mebo. Hîn biçim, nafa kî badir ver çarnenê qulba. Qulba ma de çin bî. Na qulba hetê roz qulba nîya? Yanî hetê rojî siro ke kerd mezelê. Siro ke kerd mezelê. Hetê qulba ver tadanê. Ama qulba ma de zof fazla emin nîken, yanî qulba van, pîrê ma mordem der o, yanî hemî çî mordem der o. Zof yanî tenêna nata tade, tenêna bota tade hîn nêkerdêne ama normalde hetê ver roce kerdêne. Peki o zaman sima ke şî ser o se kerdêne? Mordemê uyo ke şîyo heqîya o, mordemê dîno, domano o, xanima o, derezaya o, ameno ser o bervenê, serê vatêne, beyt vatêne, se kerdêne? Ma rê ay qesey bikana. Dêka mi torna Ana Pêrxana, torna Baba Mansur Ocağı, torna înan a. Torna kamî ya? Torna Ana Pêrxana. Namo çik o dêka to? Pêrîxan Ana, namê dêka mi Gülizar Şimşek. Nika wena wes a ya kî? A şî heqa xo 96 de. Gulnur de bo. He. Ya. Eke ju ke merd, amîn a berdîne bi mayne zimistan bi vor bo. Yanî tabî zof henîn bîyay, cênî henîn zof bîyay, nî dîyêne arê, înû ra ju dêka mi bî. Ya. Dîyêne arê, dêka mi vengê xo weş bî. Hem zonê ma, hem kirdasî ser kilam vatêne meyît ser o. Ya. Î şîne hata şodir kilam vatêne, berbêne îşte, emin kerdêne nafa, babay amêne, çongir citêne ser o, deyîş vatêne hata şodir. Ya. Hata şodir, şodir ke milet bî top, îşte nonê yî dîyêne ma, madax vatêne. Medax vatêne ya. Ya, medax vatêne, nonê yî dîyêne çike cao dûr ra meyman yenê, hayke mezele kinenê, tirkî van kazma kürek tıkırtısı. Ya. Tirkî hîn vanê. Zeyî amêne, xinamî amêne, zamey amêne dûr ra, tabî. Venga mile dîyêne, mile îşte cenaza şutêne, ardên verê çêbîr. Ya zaten verê çêbîr de. Verê çêver de lê nêne ser, kaleka bande, lêo sîya nêne ser, nîyo ke bira? He, lêo sîya nêne ser, texte nêne ro. Texte, çual astir antêne ci, vatêne mevîno, kes mevîno. Verende cemxane çinê bî yanî. Morg çin bî. Morg, cemxane çinê bî yanî. Astir girêdê milet nîya vinetêne. Wertî de zofî ra. Çutir şitêne to? Mi ra vaze. Zofî ra emin çin bî. Ya texte kî nîyamên dîyane, orebe gawo. Heya. Orebe gay ardê nîyêne ro, î ser şutêne. Çito şuna îşte sifte ke to ard ke buşî, to onca be xo goş dana. Heya. Be xo dest xo nana qelb ser, bêçika xo nana ra tamare, belke nêmerdo. Wes o, wes nîyo. Weş o, ti ke rind ke sêr ke ke merdo, hona kincanî ci ra kena, edepîrî têmnena, cenaza de muhaqqaq kî tay cenaze de îşte goyê de bena çimî bî beno, to yî sir kerî. Kes yî mevêno. Yî kes ra mevaco. Tu çike dû, ara tu hêqê di, ara tu cenaza de bimano. Î mevejî teber, emin meke, meke eşkera. O are tu cenaza der o, tî îşte yanî îlla ke nîya bi çim beno, odetê ma de çin o. Çito ke tu xo şuna, tu çito ke xo şuna, cenaza kî aynî hîn bi çim şuna. Ha, cenaza be xo nîşkîna xo bişu, ti vekîl a, ti î şuna. Ti şuna, ey kefen kena, bena de, tabî, wertê dewe. Von çîyê vaz. Peki o mordem o yê nêjdî, domanî, cenîye, ma amen aw kerdine ci vatene helalîye bijêrme ci ra. Helbet tu ke şut, heya ke şut, heya ke şut kerd, temiz baş kerd. Nafa kî mordemê xo, cîranê xo, pêro yenê aw kenê ci, vanê heqa ma rê tu helal bo, wexirê tu akerde bo. Nîya biçim kerdêne. Nafa tabî doman moman xo pêro ke amay, baş kerd, tuyî kena zîya, nafa kî kefeno ana, verende dewe de hîn zê gunê nikayî dukan çin bî, ay tabay çin bî, orebî çin bî, şêr cayê ra bîyar. Mi zof dî ki rî werxano silkmiş kerdo. Wexto verende, çine bîyane de tabî. Ha, qıtlık de, dewrê seferbirlik, tabî ma seferbirlik nîdî ama tabî qesey kenê, tabî. Dî ma eşto, mi bizzat dî ki yanî rî werxan sökmüş kerdo, rî döşekî dîyo pira. Nafa an ver çiberî, verê çiberî de helallik guretên. Çi de guretêne? Nimaz kerdêne ya ki nêkerdêne? Nemaz ma de çin bî. Aynî çutur dua kerdêne, ma rê qesey bike. Îbabet ma, îbabet jû. Ya. Eke tirkî şuenê camî de nemaz xo qilmiş kenê, weş besî. Eke mêrdî kî şuenê merdan xo ser nemaz qilmiş kenê, înû rê wu rind o, wu dûr o. Yê ma kî ma kî weş bîyayme, cem kenîme, eke mêrdim ke ebî cem şuenîme heqa xo. Wu erkanê cem ra merdanê xo ruşnenîme heqanê xo, ma de nemaz ma de çin o. Nemaz zaten Fars, yanî Fars, zonê Fars o. Zonê Arabik nîyo. Nîyo, ya. Arab de selat o, Farsçu tadura zonê xo kerdo namaz. Yê ma kî îbabet o, dua yo. Abdullah, mesela, aytka camet esto, to poşto şanine camet ya se rîyo şanine hetê cematî? Çutir dua kena, aya pers kena. Cem de, cem de cenaza nana ro, yanî usilen hetê roce kena, hetê qible kena, milet nîya vindeno, cenaza ya zê aşme, zê aşme vindeno. Helqa, ya. Cenaza helqa, helqa cemî, yanî milet cenaza ra mevêro ra, hem na het ra, hem hetê lingo ra, hem hetê sorî ra, cenaza nîya ay zê aşme, nîya helqa şeklinde vindeno. Îşte, genelde ma de xoce çin o. Ya. Esas raa ma, yîtîqatê ma, önder ma pîr o. Pîr. Baba o ama baba o pek nîtore bikir, yanî tersî ra. Babay pêro vêşnê, pêro qir kerdê. Babay nîşkî. Milo kerdo. Dîyo milo, milo kî babay ra hîmet gureto. Gureto, u kî vindeno vera miletî ya, helalliğe cêno. Çutir kerdêne, dua se vatêne to, milet ra se vatêne to, ew saya qaytka meyit esto, ma rê dua bike. Îşte vatêne, se vatêne to? Vatêne cîranî. Îşte der û cîranî. Der û cîran, yel û qom. No mêrik şû heqa xo, şima non sola xo, heqa der cîranînî, heqa hevalînî, heqa gami, rayê, qulme, awe, şima heqan xo ci rê helal kenê. Î kî, îno kî vatêne ki Allah eyvallah. Ha, hîrê rey, îno kî, hîrê rey. Hîrê rey pers kerdêne. Vatêne Allah eyvallah, ma ci ra razî me, Heq ci ra razî bo. Ha belka ola kî jû veycînê, vatêne ki ez heqa xo helal nîkon. Tabî cemat, îşte pîr, mile, pêr pîya vatên bira çik o derdê to? Yanî ça helal nîkena? Ya. Îşte î kî vatêne dênê ma esto, no çîyê dênê ma esto, bira şahidê to estê. Ya. Îşte şahidî, cemat, muhaqqaq yî dênê yî eke dêno si, dênê ci ama ola kî eke vato tu mi rê heqeret kerdo. Tabî heme çî ebe dên nêben, ebe pero nêben. Verane xo çin o heme çî. Îşte cêreno vero, cêreno sero. Hata ke yî mekerê razî, a cenaza nîdardêne we. Nîdarîna we zaten. U kî tabî a roje de kolay kolay heme kesî kî nîvêjî, nîvano ke ez heqa xo ra helal nêkono. Ma, yanî dêno bu misayî vano az non rizaletên cêno. Mesela misayî ya laz ya birayî. Pîr zaten vano, hona başî nêkerd, vano, domanê î ra di tenê kewrayê xo misayî bi xo, bêrê îtka lê mi de vindêrê. Tabii. Vano ola ke jû ke veyca, ma nika ke pers ke, jû ke veyca, va ke ez heqa xo helal nêkono. Şima dênê ey danê, şima kefîl î. Îk van Allah eyvallah. Eke veyca çû henên veyca, yanî cayê de kî mahkeme halk o uca. Û mahkeme de pêr pîya qerar danê ci, heqa yî danê ci, kenê razî, a cenaza hona ben danê we. Peki pere eştêne meyît ser? Pere eştêne. Ha, Dêrsim de erzenê nika. Ona pere erzenê meyît ser. Yanî tenê nika hetan ma kî Dêrsim ra birîya ame. Tabii, tabii, tabii. Aynen. Daha pira bî asîmîle, yanî zofî ra kî bî asîmîle miletê ma. Û yetiqat û tay kulturê verên nika hetê ma de çin o, Sêvaz de çin o. Gege ke ma ke va nîya bi çi bikîme, tabî ma qarşî vecîr, van şima ça nîya kerdo, kotî ra veto falan. Çike kerdo xo vîr ra, tu ke tezelemîş ke, tu ra gore mi ker îşte. Quran wendêne baba? Eke o meyît ke dardo we, yanî cenaze namazî bî, Quran wendêne ney, milo? Nemaz çi bi, eke u erkan ke qeydîya, teslîmê milo kerdêne, milo wendêne. Ya babanê ma Arapça Quran qey jû babayê ma nêwenda. Baba ke ama va ke rama Heq şêra ci veya Heq qebul kero, loqmeyê şima vato si, miletê ma Allah eyvallah vato, qebul kerd yanî. Nefesê pîrî qebul kerd. Çike raa ma Vame raa Heq ya, raa ma. Raa Heq ya, raa pîra ê ma îqrarlîme. Pê uca ra ke ame, pîrê ma ke uca ra ame, ma heme çî yînu qebul kerd. Yînu sa vato, ma Allah eyvallah vato, qebul kerd. Çike raa ma, hanî hîn kitabê ma emin çin, pêro vêşnê, pêro eştê zîndano, pêro qir kerdê. Ama raa ma ocaxu, babawu, jûk aşixu. Yanî ebe zonê xo tim değiş vate, tim jubîn ra vato, hîn nîqeydîyo. Eke mesela yetiqat, îşte Tirku vacîme, yê şarê bîn vacîme, eke hukmat ke aylixe medo ci, 10 rojî ke, 10 serrî ke qapan kero, so aylixe medêro ci, yê înu qeydîno. Ama yê ma çond hazar sey ke raa ma ne ucret gureto, ne aylixe gureta, hîn biçim raa ma ama devam kena. Înşallah qe nîqeydîna. Saya şima de. Eyvallah, Abdullah bira, von ke, ora mesela ma meyît berdêne çutir kerdêne, mezele, çiqasê mezele, çiqasê xorî kintêne. Ma ke serê tawut ra kerdêne mezele, ya kî tawut çine bîye, texte ya kî sal kerdêne ser ra. Ma rê qesey bike. Ma ke mezele çiqasê xorî bîye. Yê cenî ayrı, yê camorda ayrı. Sira ra şîme, hanî sira ra şîme, ma ver çibêr de helallixe gurete, nafa kî benîme mezelo. Benîme mezelo, îşte babayî değiş meyîş vatêne heme kerdê, nafa baba îşte mile, pîr ver şono hata kemera musalla esta, verê mezelîyo de muhakkak a est, her mezelîyo de esta. Benê uca ser danê ro. Benê uca ser danê ro, uca verê çibêr de cîranî ra helallixe gurete, eke berd uca nê ro, uca vatêne heqa dar û berî, heqa têr û turî, heqa vergê gurê yaban helal kerî. Ya. Yanî doğa ra, dar ra, yeşilliği ra, kewi ra, heme çî ra helallixe gurete. Yanî têka însan ra nî. Ya. Çike çevre ra, dar û ber ra, raa ma de eke tu ke şîya jû dare birne, dara kewî, tu ay de nîyaz bikir, ay ra rizalixî bicêr ke ay bibirne. Yoksa tay nêbirnena. Îşte uca a helalixî ke gurete, tab mezel kintay wa. Mezel ravêr kinenê, şonê tey sêr kenê. Mezela camêrdo vatê hata nak. Nak, ya. Hata nak kintêne. Ya. Mezela cênîyo hata sêne, hata cizik, hata cizik vatêne. Ya. Yê cênîyo tenêna xorî kintêne. Yanî esko etega îşte, Hani camêrd ola ki mezela xo a bo, emin bo, taba nêben ama yê eskoye tegi daha, yani yinu daha meqbul cên, daha üst cên, sirrê yinu mevêcî teber yani. Yî daha îtinayla emin kerdêne, dardêne we. İşte nafa ver tadên ra qulba. Ver tadên ra qulba, herra nermeke kerdêne pey. Zê verên nika emin çi bî, verende texte çin bî, mertegî bîyay. Mertegî, hetê ma de sal çin bî, pêro merteg bî. Qe sal çin bî, merteg kerdêne ci, her qapan kerdêne, işte ser o duay wendêne, mile Arapça wendêne, ya mile Arapça wendêne ama yê ma cem, cemê xo dizge kerdo. Çike cem de bekçi esto, gözcü esto, kapıcı esto, tersan Osmanlı ra. Hîn dizge kerdo, bekçi nöbetçi tikmiş kerdo ama cenaze mecbur açık kerdo. Mecbur eşkera kerdo. Eşkera, ya. Eşkera kerdo. Vat ma nika ki zê cemî cenaze xo darde we, yenê Osmanlı, yenê ma rê heqeret kenê. Cenazanê ma vecenê, erzenê naca haca, ma rê heqeret kenê. Tebera ma ki zê yinu bikime. Nemaz bikime, ma ki zê yinu işte Arapça buanime. Vacî nîk ma ra demişê ma mebe. Yani ebe zoraki, ebe zoraki ma rê nemaz qıldırmış kerdo. Ama nika yani eke kes çin bî, babawu nemaz qılmış nêkerdî. Têwerte de raa xo, îtîqat xo a gore cenaze xo dardi we. Abdullah abi, o zaman van wele ke kerdime meyît ser, mezele ser, ya dar ya jî sale. Hetê sarî de a tenê berzê bîye kemera, ya dare ya hetê lingu tenê qiza, ay kere yani, sore belî bu, hetê lingu belî bu. Nafa uca tepîya şonde, verende bir zaf bîyo. Bir bîyo, çam bîyo, cinawir tey zof bîyo. Tabii. Cinawir yeno, mezelu dano ya, meytu vejeno. Tabii. Hîrê rojî ser o adir kerdên we. Simer poyayê berdên ser o, adir kerdên we şonde. Yani wu simer poyayê, wu adir, wu duman buya goynî. Buya goynî zof axme bera. Mordem ke merd, a buyî zof axme bera. Wu adir, wu duman, a buyî keno ra vîndî, cinawir buyî nîcêno, nîno mezel nîdano we. Peki, nîdano ya. Abdullah bira, yê cênî kî, cênî dêne we? Ha, cênî, cênî şutêne. Heya. Cênî şutêne. Kefen kerdêne. Kefen kerdêne, baş kerdêne. U çawa emin çi bî tabî, tabutî çin bî. Tabutî, Cacim vatêne. Heya, ya. Cacim, cacim, ya. Sepî ardêne nîye ro, cacim pilosnêne tîyo, ebî cacim berdêne. Heya. Cacim meqbul, wera tay tîyo qaçû hîn kere, cacim ane, cenazan xo ebî cacim ane, ebî cacim ben. Mileynî kerde, Gazî Cemevi de buca dîyo, tîyo qaçû wena tay hîn kere. Abdullah, peki o meyit ke kincanê dînû denê kamî, ya kî çê de dardine we? Kincî yî ya kî ju xatire guretêne ci ra, werte ra ju xatire guretêne. Yani, ê bîn dêne feqîrû? Şeqe guretêne, ya kî bastune guretêne. Î bînî, haw ke feqîr o, ser tenê xo çin o, berdê dêne yî. Dêne feqîr o. Yani nîvîyeşnêne, nika tay vîyeşnenê, tay ben erzenê çöp, nika kes kinca kes nîcêne pira. Ama o çawo guretêne pira. Van çîyêna vacî, peki roza hîrine şîyêne mezelo, 40 de şîyêne, serre ke bîyê tamo zengin dêne mezelo. Ey qesey bikeme, ora de bême çîyo de bîn qesey bikeme. Roca hîrine, roca hîrine işte kincî şutêne. Ya. Kincî şutêne, ju hewla xo potêne, çîyê de buyî vetêne. Kincî şutêne, şîne mezel, duayê xo kerdêne, amêne, yani yas ma de hîrê roj o. Ya. O wertê hîrê roj de qe ju cîran nîşî cite nîkerdêne. Kar nêkerdêne. Asla kar nîkerdêne. Radyonî zaten hata 40 mevêcîyo, radyonî nîkerdêne ya, televîzyon çin bî zaten. Camêrdo hêrşa xo nîterdêne. Hata ke 40 vêcîya, emin kerd 40 a tepîya, 40 de onca şîne mezeli. Şîne mezeli. 40 de vetêne. 40 vetêne, vatêne îşte, siro ke bî kî, qudax ke bî, 40 vecêne. Siro ke şî hêqa xo kî 40, ama nika roca hîrînî veta, hotînî veta, 40 veto, 52 veto, îşte serre veta. Peki na 40ê dîno mile veceno ya kî pîrê dîno, muştê dîno veceno? Pîr veceno. Pîr, ama bağlıyê kamcî ocax o, pîrê dî kamî gerek o vezo 40 de. Ez hên zon ama nêzon ya. Nika 40 yanî ça 40 kenê o kî muhîm o. Ju mêrik ke şî heqa xo, hanî ma hona va ke helalixê cêm ya. Ola kî tay dûrî nêresenê cenaza. Verênde morg çin bî hama şodir ke merdo hama peroj dardên we. Vara hasta orte dewe de xevere nêşîya, no se bîyo. Kesa telefon qurbete bîyê. Jino ama haw ke heqa xo tey esta, û zano ke 40 vecîno. 40 esto, û roca 40î yeno. Eke heqa xo esta, eke yeno heqa xo wazeno. Ha, ci ra has keno, yeno rizaletîn dano. Ha, rizalixî dano ci. Tabii yani, tabii. Î yenê 40 de resenê pê. Îşte haw ke heqa xo wazeno, haw ke helalixa xo dano ci. Pîr yanî, pîr hata ke mebo, qe ju erkan ma nêbeno. Erkan ma muhaqqaq pîr ra beno. Evet. O vanê, serre verde ra zengin dêne mezelû, vatêne vara bivaro, serre ju vara newîye bivaro vatêne, meyît sero, mezelû sero, hên vatêne yê ma. Yanî ju zimista sero ravêro. Zengen, roca zergenî aşma şeşîne. Aşma şeşîne, roca 10ine. Aşma şeşîne de roca 10ine de. Yanî tirkî 6. ayın 10u. A roca. Yanî hîrê rojî, hîrê rojî usarî maneno ku amnan ku. Heya. Usar ve amnan hona, usar hona, amnan hona nêqedîyo. Cêra nêbî ya. Hona hîrê rojî esto ke usar biqedîyo, amnan ku milet daha başlı ekin kero, başlı kar îş kero. A rojî şuene zenge dan mezelî ro, yanî vano ma tu nîkerda xo ver. Kar îşê ma esto, kar îşê xo qenînme, ma tu nîkerda xo ver ra, ti qelbê ma der a, ma mezela tu keyme sipî. Ya yemî xeyrê tu dame. He, xeyrê tu dame, to rê eyan bo. Nafa kî eke darde we kî, hanî hona ma va ke sole ra dano we ya. Mezela cênîyo ebe dorme ya çor salî. Çor tene solo tikmiş kenê. Eya, sal ya. Çor tene. Mezela camêrdo hîrê tenê. Yanî, çira? Tirkî vacî uca ke musade kena. Vacî, tabii ya. Erkeklerde kainat, evren, Tanrı. Ya. Kadınlarda dört element. Hava, su, toprak, ateş. Yanî cênî ju basamak camêrdî ra berz. Camêrdî ra berz. Îtîqatê ma kî vano ana murşîd kamil o. Eyvallah. Ray ana de yena. Ray ana ke mebo, ray çin bena. Ana ke mebo, yanî ma Mihemedî kî ana wa, ya Alî kî ana wa, yê Îsayî kî ana wa. Pêrîne ana. Doğru. Ray ana wa. Evet, doğru vano. Bon, Abdullah abi, peki, ora dime, tabi ne zerre şeyi de, ne yas girê danê, veyvû nêkenê, kewrayên nêkenê, ses aşmî serre mevêro ra, kes veyvû nêkeno, sare sîyaye vanê. Nêne çêneke newazênê, nêsûnê çêneke newazênê nîyanê. Yanî o wayîrê meyîtî kam ke o çê ra merdo, nîya kerdinê ma. Helbet, sore sîyay îşte karê xo mendo. Ekinê xo dara mendo. Ya. Cîran bîrê top ya ekin o ya cita, çi karê yî çîyî esto, vatên soro sîyayo, şînê karê yî pêr pîya kerdêne. Îşte nafa kî 40 kî bî tamam pîlî, hay ke xatirlî, kewrayê xo, misayibê xo amêne, vatên bira yas qeydîyo, bes o, emir Hêq amo. Şukir ke emir Heq çêber de amo. Heq emirê Heqî çê kês ra, çêberê kês ra kêm mekero. Raa ma çitik ma ame dîna, a roje şa bîme, roja ke şeme heqa xo, a roje kî şa bême. Şukir ke Heq esto. Abdullah abi, ma vame şû heqîya ho vatêne, nêvatêne merdo yê ma. Nika vatêne şû heqîya ho vatêne tam. Tabî, şû heqîya xo, îşte ma nêvanîme ke ma mezelî, îşte cenaza gömdük, işte kaldırdık gibi terimler kullanmıyoruz. Ma cenaza xo darda we, berda da sir kerda ya. Topraxana sir kerda. Hîn vatêne, hîn ama nika zonê ma vurîyo. Yîtîqatê ma vurîyo. Miletê ma tu ke nîya vasi, tu ra van ya tu nu xo ra îmîş kerdo. Taba çîyo nîyanê çîn o. Yanî şar ma ke nîya qesî kerd, şar hîn ke pî raa ma qebul beno, qal beno. Vano tu ke nîya ci rê qesî kerd, vano doğrusu na ma nîzanîme. Ama ma hay ke wertê ma de, yînû ra qesa anlatmış yînû nêkenî. En zof yî ma ra qarşî vecînî. Doğru. Yanî tim wertê ma de kêmanî, wertê ma de ra, şar ma ra taba nêkeno. Çi kötülüğe ma tim onca ma ra ama. Yê ma ra ama. Ne dedim? Von, jûne se kedine, yanî jû ke merd ora dime serre, tayîne kî mesela her ponseme, sanê ponseme xêr dêne. Yanî jû fay xêr dêne, jû fay xêr, yanî none dêne, ci çîyê cêne de, sanê ponseme dêne yanî mesela. Tabii, cîranu dêne mesela. Ponşeme, her gu ponşeme. Vatê xêrê pîyê mi bo, xêrê kalikê mi bo. Haw ke feqîr o, haw ke muhtaw, xêrê yî dêne. Ponşeme de berdê tim loqmê yî dêne. Doğru. Nika o ode pêro darî we, tu berik nêcênî, nêwenî. Îşte nika anî dernego de î xêro danê. Cemxane de danê. Cemxane de î xêro danê. Îşte hay ki wenik estê, hay ki nêwenik estê. Xêr tim danê yanî, xêr esto. Nê ke masum bî, nê ke doman bî, îyê ke şî heqê ho, ê dino dayena yînune bervenê. Ya kî nê ke xort bî, azev bî, yînune zaf serê ke bervenê. Yanî na cenaze de erkan de von. Tabi hay ki vanê Heq derdê cîgerî medo kesî. Hay ki genc bîyay, doman bîyay, yî acî yînû zof o. Adir kotî kotî uca vêşo yanî. Muhakkak ki acî yînû zof o. Ama hay ke kokimî tenê nîya daha zof îşte yî cênî yenê ser kilamo vanê. Emin kenê ağıto vanê. Vanê o emegdarê ma bî. He, emegdarê ma bî, pîlê ma bî îşte. Êrî kenê, rama Heq şukir, emrê Heq şukir van çêver ma de amo. Zof emin nêkenê ama. Dest lung ra, dest pay ra nêbîyo, verê destû nêkuto vatêne. Destû ver, helbet. Rama Heq ama çê ma vatêne, qebul kerdêne ama yê gencû. Mesela veyvike veya xort ke merd, doman sey manenê, sey mendêne, o zaman zaf zor bî. Mendî, de amadik mendî. Zaf zor bî o zaman. Yê mi, apê mi 42 serrî de şî heqa xo, çor tenê çênê xo sey mendî çê ma de. Îşte jû maa xo têber, jû leyê ma de mendî, di tenê kî apê mi bîn berdî. Çetin o. Ma hona hona apê mi çin o, yanî a eksikliği ma oncînme, apê mi genç yaşta şîyo. Abdullah, çetin o. Ya zor o, von ti na ortalığı Kangal ve Zara de Gul Baba türbe, türba Gul Baba esta. Türba Gul. Ha, uska o Kureşiz o Gul Baba. Kureşiz o. Karşı Hilal, Hilali, Ziyara Hilali, Koyê Hilal der o. He, tamam uca. O tornê Seyd Hesen o, kalkê xo Seyd Hesen o. Lacê yî kî şû eskerî, şû, Nesîmî o namê xo, şû nîyamo, Baba Gul qiçkek bîyo. Pî xo ke şû eskerî, Baba Gul qiçkek bîyo. Uca babayînî kerda, îşte kam ke şû, ocaxê yî kor şû, weş amo. Yanî Lokman Hekîm, zê Lokman Hekîmî û Qerebêl de daha dormê aşîrû ra pêro amê çêverê yî, pêro uca şîfa dîya, pêrin uca derman dî xo rê. Û dernegêk ma qurmîş kerdo, 5-6 serrî, ez kî o dernek de başkan yardımcısı. Ya. Başkan ma kî Baki Yüksek o nika. Ya. Tor de Baba Gul est, Baba Husên est, îno rê kî nîyaz bo, selam bo. Selam bo mi ci rê, ya. Tu kî ama turba îno. Ya. Mon namê pîyê dey, mi ho vîra ke, turba dey kî bîye, na, turba pîyê dey bî, kalikê dey bî. Seyîd Hesen. Seyîd Hesen, ya. Seyîd Hesen. Turba dey kî bîye. Ama Baba Gul vata, turba mevirazî. Him vatî, tayê him vanê. Kemer meno mi ser. Wele bimano. Ha, tabî ma kî milet zof ma ra bî dawacî, va ke qirban yenê, milet yeno, şar yeno, îta belî nîyo. Ça ju emin nêvirazenê, ju turba de nîya girse ma, o qeder ke dorme ra nîya viraşto, ser tawa nîno ser, to ama dî. Vato ke nîya wele bimano ke talivî yel qom bêro, wele teverik bijêro bero. Teverik bijêro. Ya Xizir vazo, ya Kures vazo, teverik bijêro. Cor mi înam ke Baba, nozan, îşte henî, nika, henî yeno aqilê mi yanî tam. Nika henî yeno, henî yeno, rind henî yeno. Nika îşte şîlî bena, vori bena, zerrê uca yanî nîya biçim, adayû, her ra zîyaya, milet yeno, loqmê xo ano, uca nîşenê ro, loqmê xo kenê vila, teberikê xo cênê, duayê xo kenê, urzenê ra şonê. Emser kî ma cemevî viraşt, milet yeno qurbanu ano, ca çinî ke sore bibirnê pocê, ma emser kî cemevî viraşt, baş kerdo îşte. Ya. Wisar înşallah açiliş kînme, açiliş de kî ma nika to ra qesî bicîme, înşallah ti kî uca yena. Înşallah ti kî yena uca, ma rê miletî rê eyan kena. Eyvallah, sağ ol. Von, tabî uzka zona Bamasuro estê, Kuresu estê, zona Îmam Riza, Ocağa Îmam Rizay ra estê, na o Qerabel Zara de, Celal Abbas estê, Ocağa Celal Abbas ra estê. Zona yanî babayê pîrî murşîd vano. Babayê pîrî emin estê. Sultan Aoçan estê. Aoçan estê tabî. Aoçan estê uca. Evet, evet. Kala xo de turbena xo estê Hesen Dede. Îşte zaten tuyî vatî cêr, Çialı Qap vanê Beypınar de. Yigdere de Çialı Qap vanê, o turba xo estê, yerî turba xo estê uca. Al Qapî Husnî Dede, Hesen Dede, tabî bêke tu dîyo Hesen Dede, derg bî, şeqên bî, na Gazi Mahallesi de niştêne ro. Emin îno est ya, ocaxî eminî nî qeydî de estê pêro, zîyarê, dîyarê pêro estê uca o. Zîyarê estê ya. Dêrsim ra ke ame, îşte namê uca pêro tey ardê. Îşte Kalê Sipê, Ağbaba, Düzgün Baba, Muzur Baba, Geyik Baba. Na kî vacî bira Alî, hergu dewa Alevîyo de eke zonê ma, yanî eke zonê ma muhakkak nîşange esto. Ya, hewsa esto, linga Xizirî esta. Ha. Dewa Hewsê Xizirî esto. Şu ju dewe pers ki vacî naca nîşange esto, çîno na dewe de namê xo. Tirkî nîşangah vanê, zonê ma nîşange. Eke nîşangah veya nîşange çîno se, bizane ke Zazay nî yanî, zonê ma nî. Kirmanckî qesey nêkenê yanî. He, tamam, he. Ya. Î nî, ama eke esto, bizane ke muhakkak Alevî, Kirmanckî, zonê ma yê. Û nîşange kî, hay ke kokimî, hay ke îşte dest payo ra kêmî, nîşkînî şêrî zîyara pîlî. Ya. Î şuenê û nîşange de vindenê, û nîşange ra muhakkak ju zîyar osena. Yanî coka nîşange nêro, zofî ra çat rayo der o. Çat rayo nîşango. Uca ra muhakkak ju zîyar osena, şuenê uca, verê xo tadan ra zîyare, duayê xo kenê, yanî say ke şu zîyare amo. Abdullah abi, xeletîye mekeme, nê ke Kirdaskî, yanî Kirdaskî qesey kenê, zanê ma qesey kenê, yê ke Kirdaskî qesey kenê, yê kî Alevî astê, mesela hetê Îmranlı de filan, yê kî Alevî yê, yanî, tabî, mesela pîrê dînî kî astê, murşîdê dînî kî astê. Yanî zonê ma ke vase, tabî, tabî. Hem Kirdaskî hem Kirmanckî yanî. Têka zonê ma nîyo, Kirmanckî kî zonê ma wo. Tabî, mesela aynen, tabî. Ez Kirmanckî kî zano, yanî zonê ma ya ma, zonê ma wo. Kirmanckî kî yanî Nî bono vîndî. Kirdaskî vame, Kirmanckî vame ya. Nî bono vîndî yan ra xo vejono. Ya, ya, vejono. Qesî kono, îmîş kono yanî. Doğru vana, ya. Mon peki tabi, uzka vanê Karabel yanî tam. Karabel, bölge ra vanê Karabel yanî tam. He. Karabel, uzka o Karabel de dewa da 20 dewa esta, 25 dewa esta. 45 tene dew. 45 dewî de zanê ma qesey kenê. Ama naye bînî kî leto zêde ra zêde kî pure Kirdaskî qesey kenê. Tabi, uca de onca Refahiye, Îmranlı. Tabi yanî. Uca de kî ya pêro ju aşîrîn ya. Tabi. Lolici estê, Çarekici estê. Şadîci estê, Kurmeşî estê, Kurmeşî, Koçkirîci estê, Avdelîci estê. Çarekan estê, doğru van, zaf pêro estê. Îzol, Îzol, aşîra Îzol zaf a. Îzol uca esta, çin a. Esta, esta, Îzolî, Îzolî îşte, Îvku filan var ya, Îvkanî filan var ya. Îzol estê, Zöneke estê, Xormeşkan estê, Xormeşkan estê. Pêro jûy. Tabi. Yanî babay kî, ocaxî kî, kes kesî ra kêm nîyo, kes kesî ra ustun nîyo. Ha, babawo tîyare de vato, ti ma rê murşîdîne bike birawo, ti ma rê rehberîne bike, ti ma rê pîrîne bike. Yanî tîyare de a xizmete bare kerda. Yanî ti mi ra pîl a, ti mi ra ustun a dîye de nî yanî. Hîn wertê jubîn de bar kerdo, îqrar dîyo jubînî. A îqrar ser ra xo ramita. Tabi aşîra Laşnî kî esta. Nika ma qalê Qoçgirî, Karabel, uzka keme. Gerek qalê Alîşer bikeme, Zarîfe bikeme, qalê Zalim Çavuş bikeme, qalê Dünük bikeme yanî. Heyder Bey, Alîşan Bey bikeme, Bextê Dünük bikeme ya tam. Tabi 1920 de tabi qirrim bîyo Qoçgirî de. Zafê tenê qir kerdê. Topal Osmanî nos kamî pore, mal gayê dîno pore berdo. Zulm zaf dîyo ya tam. Hona cenîye ya. Topal Osman uca ra amo îşte, uca qirrim kerdo, ma de Ginilî Murat Paşa esto. Ey anlaşme kerdo, emin nêkerdo uca. Ya Topal Osman nêardo uca. Hetê zera zaf zerar nêdî uca, yanî. Na het zof zera, het Îmranlî daha zof zerar dîyo. O kî tabi tarîhçî ma, hay ke kitabı yazmış kerê, yine pêrîne yazmış kerdo. Bêlû heme çî bêlû. Taba dizden nêmendo pêro. Bîyo eşkera. Her çî bîyo eşkera. Heme çî eşkera o. Yeter ki ma înkar mekîme. Doğru vano. Gerek ma aslo, neslo înkar mekeme, zano, welato, kimliga, vano Abdullah bira, wextê ma kêm mendî, qesanê tu yo peyênî bijêrî, nêvana çi? Ez bono ki. Fikir, mi to ra pers nêkir, ame to fikir, înîk vaze, qesanê yo peyênî vaze, biqedîme. Hay ki ma goş danê, ez yîno pêrîne silam kono. Xizir çê înû de meyman bo, loqma Xizir çêveranê înû ra kêm mebo. Linga meymanî rêça pîrî çêyanê înû ra kêm mekero. Cenab-ı Heq derdê cîgerî medo kesî. Rica mi, mineta mi, miletê ma ra awa ki, na erkan ki bîyay, îşte çêneke waştene bo, mezelê. Mila vatene ya çêneke. He, nîka, ço, he, nîka, emir Heqî. Emir Heq dekirine vatene ya. Emir Heq dekirine ya, doğru. Îşte cenaza ke dard we, meyare mevacî ki, ya xoce, wertê ma de şar esto, aman, înana gore biwane mevacîrê. U ke yî biyerê vacî, xoce, bira, çigosi, baba, pîr, kam ke dano we a xizmetî, kam ke keno, vacî, raa ma, yetiqatê ma, pîrê ma, çi raê ramita, cenaza ma u usil weda. Cenaza ma, îşte mormek hata 90 serrî abdest nêgureto, namaz qilmiş nêkerd, yî cem o. Îbadetê yî cem o. Eke merd, vano ke îşte kîracî mi şar o, havalê mi îş yeri ra şar amo. Xatir înû meşikîyo, ti bî înû rê serba xatir înû nemaz, ebe nemaz weda cenaza mi. Hîn mevacî, ey nû ra razî yo. Ama eke hîn va, heme hetê ma, zonî ma şikînê. Keşke pêro yetiqatê xo ra, cedê xo ra, pîrê xo ra çi dîyo aye birame. He, Osmanlı ma rê zulum kerdo. Osmanlı ma rê zulum kerdo. Wextê Cumhuriyetêk ma rê zulum bîyo, zaf bîyo, zaf bîyo. Hona beno, tera vazî, Abdullah. Hona ki esto. Tabii yani, tabii. Ama nika ma o ki qeyret kîme, raa xo biramîme. Yetiqat xo biramîme. Gencî nikayên vanê adam çi kewrayîna, çi musayibîna, Çi cenaza wa, çi duwa wa, ca verde ama heme çî ki ca verde nêbeno. Ama ca meverde ama gorê yîtîqat xo birame. Raa xo, pîrê xo, muhaqqaq pîrê xo çi îş ken bikerî, pîrê xo ardene de, ebe pîrê xo yî erkan xo bikerî. Ma nika gege werte duana xo de qalê pîrê xo kenî. Ma Lolicî talibê Kureşan î, pîrê ma kî Baba Gulî, Baba Mansurî, Şîx Arabolî murşîdê ma, pîrê ma Baba Gul o, yînû pêrîn silam kono, lê nono yînû desta. Eyvallah. Bimano weşî, weş war be, Heq pêrîn de heval bo. Eyvallah, wes war be, Abdullah bira, bername ma îtka de qedîya, na ra dime Xizir yeno, heqa Xizir de, qalê Xizir keme, zanê o ser o, îtîqatê o ser o, Xizir de ma se kerdinê. Van miletê ma jû bo, jûmîn ne Xizir bo, nê ke diaspora de, nê ke Kangal Zara derê, kam ke ma gos dano, nê ke kamera de, rejî de gurînê, îna kî rezaleten wazon, weşîye de bimanê, haştîye de bimanê, Xizir wayîr bo. Allah Allah.